Open mountain bike, let's go! Ayan na! At tulin! Open mountain bike, ayan, Capricorn. Patutok, Bayani, oh, Pinudol, Cesar. Ah, si Tuten, nandun ba si Tuten? Ayun, nandun si Tuten. Eto na guys. Ayan na, bumanat. May bumanat, ayan. Tulin. Ayan na si Tuten. Ayan si Tuten, nagwat Tuten. Tuten, nagwat. Jomar. Ayan. Atay. Nako, habol. Ayan si Tuten. Dalawa, magwat. Sige na, palitan, palitan, nagwat. Tuten. Uy, puta sumemplang, si Yaba. Nako po, ano nangyari? Ha? Nako. Tuloy, tuloy! Abot naman ng tubig! Oy! Ayan, agwat, dalawa. Eh, panis. Siya sumemplang. Ito na, second group natin. Ayan. Basti. Palit! Patay, ayaw pumalit. Ito na. Kapit, kapit! Dalawa breakaway natin, Tuten. Ayan, patikit na. Ang lapit lang, ang lapit lang. Ayan guys. Yan, breakaway natin, dalawa. Oh, tatlo na. Dumikit na si Iggy Boy. Tuten, Iggy Boy. Saka yung jowa ni Rangel. Alimutan ko yung pangalan. Ito, padikit naman. Si Capricorn. Capricorn, malapit lang, malayo sa likod. Ayan, si Capricorn. Saka yun, maliit. Ito, third group natin. Ayan, third group. Third group, third group. Ayan guys, Tuten. Tatlo, breakaway. Ayan si nanay, oh. Oh, panis. Second group, ang lapit na. Eto na. Eto na, ayan na. Last lap, last lap, last lap. Ayan guys, second group natin, dalawa. Ito na, yung grupo, layo. Ayan. Last lap. Tak ina, ayan. Iggy nanalo, Iggy Boy. Angat! Angat, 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 angat! Puta! Nakalkal pa! Nakalkal pa yata. Ito na, rematehan sa last group. Okay, survive!